nuan binido yini di nu kpo won amo edo na mo gbon wa lo tu le me be no na ho susunu mawo ado droje sekweto meton le bawe o ma na gwa lo nu e ba ni de ba no ho amo yin me de lo bo sogbe yin gbeto sogbe yini memi me eyin ko me kele we no me de a me ma do tun do yin me un me nku jama do tun do me do ko ti me e o yin mo kele we a ameo e na mo no kunta kwa ba do ra santa de ni we mi member na ko de ba kunu na se de gbetue na ha no titu sin we ma ta we go ha ma tongo Hébreux titre 2 verset 3 e wi lando mondo po danu yonu esi kwe ko se iledo yini zankpe yeton me no zankpe mi me ledo yinano do menua yinai ahanu muno ye do nano plan nu dagbe me ami ini gbeto esogbe me ya isogbe na lobo gbeto drojro ene no zombo wonu ma use opportunity do si sekweto me opportunity mo nko tona sogbe hawe gbetali salado won yonu dewe lobodo wa lo dagbe wa lo sogbe azo mi no wa nu akuno le ru ran ya zo de lobono sogbe lobona yonu kutoma eni gbeto ya isogbe na no boyin gbeto drojro ene no de mesi kododo me wuleme me gbeto lobo sogbe ba to sogbe gandie yo ena no jije yin lobona ndo nozoto si hoa na no cha nozoto koa gbede pon yonu ai sogbe na ena yin yonu de lobona yin wa no aha sien bene si kanje na no koa gbede pon abado nwe brade ni inu konu do gbazan to me o ran gbeto jiro ban we wa de nu go na de me e mo we he na do confiance otutu he na bua do otutu e mana do mi zone we la me lo he na blo mi ndo jiro me le nkoton we si zame ha gomenda somo no da itu me o wana ton sinu to me novite nyewanu gbeto sosu mayewanu gbeto he gble o mayewanu khoda do me wuo mayewanu no to he gble podo khodi da to le po igbeto lo bo sogbe ndo wani gbeto bo khoni varo tutu ya amo ni gbeto nu ere na do jire pere ro tutu e sogbe do wade me ene ando gbesi soma nu gigo mauton ogwono na wa na mo temeton do gwama ko ya na do me de vola wo e gbon gbezan to me gandio ko mo koton elindo we ya agbodo do fide wo na yonu wo ribo nu de do nu to me lobo ze ay khatu yaga ena yonu wo nu adi nu boila de si a des dion lando commentaire me Seigneur rends-moi convenable botage mede dai wanao nyon dai wanao ni se nu boila no to be adada to be ani se nu bole nkoton bo ma nu boila haye bo abone wode nu se no no ihongbe ananom se nu bole nkoton le do ora santa si wonu egbe iromeo fifa akuno ton ni pedowe no ani lobona de kunu de Jesus sin comme amen.